Begitu, Bang. Ya. Jadinya bocah sekarang begitu. Ya emang juga. Ah, jangan ya, jangan sampai gitu ya. Gitu dah. Tapi ini gua ngomong-ngomong nih. Ini lu abis nagih apa gimana? Lagi, makanya saya tadi kan saya kata si jalan ke sono, godain abang, abang. Ada juga yang lu datengin orangnya hilang ya. Hilang, punya jus hilang. Iya, itu jadi pada sakti lu. Iya. Ah, satu orang sendiri hilang, pada asli pesulap. Heeh. Hilang. Asal lu lagi bawa barang nih baru Bawa barang. Pada baik. Langsung pada, abang, ganteng banget. Waduh, sehat Wah. banget ya abang nih. Apaan bang tuh dibawa? Udah ngopi, udah ngopi. Udah ngopi, Bang. Makan, makan. Iya. Ini berapaan sih? Ah, mahal bener gitu deh. Terus lu pegang-pegang gitu. Terus akhirnya ngutang. Ngutang. Saya kredit. Emang saya mau kerja yang gitu ya? Iya. Lu tagih-tagihin. Tagihin, saya tagihin. Tagih besokannya sekali. Ada. Tuh kan bang, gue mah tepat orangnya. Iya. Tuh kan bang, gue mah orangnya nggak ingat janji, bener saya bayar sekali, dua kali, tiga kali, empat kali, lima kali, enam, empat, lima, enam, kesonoin. Pesulap semua. Langsung dia pada hilang. Pada hilang. Iya. Sama ini, tapi ini lu termasuk istiqomah juga nih. Gue mah Iya, kalau orang zaman sekarang itu, sekarang nih kalau belanja udah nggak pakai kemana-mana lagi. Di rumah, pencet, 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 nyampe barang. Nyampe barang. Tinggal bayar. Iya. Itu. Jadi udah orang nggak mau kagak niat-niat pasar lagi. Nggak Jadi pakai itu pasar. pasar om kesian. Yang pada dagang, orang pada datang. Ya kalau dia modern yang namanya bisa namanya apa? Iya. Pakai aplikasi. Ya. Aplikasi. Iya, dia bisa jualan. Kalau yang orangnya orang zaman dulu, lah kesian dia. Iya. Itu sampai pada tutup, banyak yang tutup gulung tikar. Mau gue mah orang belanja kalau bisa mas sempet sempetin apa jalan yang deket-deket aja gitu. Kalau olahraga, Kan olahraga kan enak ya. Namanya ini refreshing, healing, healing gitu. Cuman emang sekarang zamannya bang, Iya. kan gitu, nggak semuanya juga orang ditunjuk doang. Iya. Ada yang tua-tua, ah gue mau gak percaya begituan. Tetep aja dateng ya. Datengin. Lagi mama tuh, wah iya. Iya. Romana kalau bisa ditawar sampai Iya, sampai tukang-tukang yang miskin pokoknya. Iya, pokoknya dah. Kadang-kadang kita juga kalau nganter kita ngeri. Iya. Berapa duit ini bang? Semeter lu. Wah, mahal amat. Belum ngata, Oh, iya, Bang. belum ngata. Begitu kadang-kadang. Belum ngata udah begitu. Ketemu mahal. Iya, kalau bisa ini berapa bang? Ah, bahan begini. Iya, bahan begini apa nih? Galakan dia. Berapa? Kan kita begini yang nganterin ya. Bujuk nih kalau bini gue digaplok sama tukang dagang bagaimana Nah, kita itu belainnya? dia. Mana di tengah pasar? Iya. Iya. Mending nawar. Bukan main kalau nawar itu. Berapa? Apa kalau beli berapa? Ini baju, ini setelan nih. Kan ibu-ibu begitu ya. Iya. Romana kalau seragam kurang-kurang baru, Iya, kurang anu dah. Iya, kagak semangat kan. Iya. Wah, kita kagak semangat kali. Ya nggak semuanya sih. Itu bilang aku cembrang banget. Iya, Padahal mah baru mau kondangan kan kemarin beli baju baru kan, kemarin yang warna hijau. Hijau. Sekarang kan lu mau warna apa? Warna oranye. Iya. Dia mau Ada nonton aja. Persija kali. Ya, jadi itu dia beli baru, beli itu berapa duit tuh? Ini bu 300.000, mahal amat. Di sono. Iya. Di sono, ah di mana gitu? Iya, di di sono. sono kan 100.000. Ribu. Kata itu kita kalau jadi tukang dagang itu, kita kalau dagang kata ya Allah, ini gua kalau gue jadi tukang dagang, saking gue lakinya. Jadi Kalau gue saya jadi ah. tukang dagang, gue serempong nih. Iya. Iya. Kalau Cuman dia begitu, iya. Tukang dagang sabar aja. Sabar bang. Nggak kayak abang. Iya. Gua udah marah mulu. Iya, bang. Lu beli sono. Begitu dah. Jadi gua mau gitu. Sini. Kok di mana? 100.000. Ayo anterin saya mau beli di sono. Iya, itu kan kalau kita pikir jahitnya udah berapa, Berapa duit? Bahan udah belinya berapa. Ngirimnya belum. Iya, wah, iya. Belum lagi dia bayar toko. Jaga bayar toko, coba kita pikirin itu. Iya, cuman itu sebetulnya yang naikin ekonomi bang. Tapi seni, Harusnya. Seninya di situ. Enaknya di situ. Kan kalau di online kan harus nawar. Iya, dan gitu kita beli emang kudu bawa duit. Bawa duit. Di balik ada bahayanya, tak ada copet, tak ada apa. Cuman kan Iya. kalau kita mawas mah aman. Aman. Cuman yang gue ngeri sekarang itu pada pakai online itu belanja, duit orang punya belanja jalan terus, barang nyampe rumah, Nyampe tahu-tahu rumah. ditagih. Ditagih. Itu pakai apa namanya? COD. Bukan yang ngutang, ngutang. SPayLater. Iya, itu apa namanya? PayLater kan GoPay, apa? sama aja ngutang itu Iya, ya. letter-letter tuh. Letter letter itu pokoknya yang bayarnya ntar Ntar, ntar. ntar, ntar. Lah kan ini ngutang itu, Ngutang. ada bunganya. Bahasanya doang. Mbak, Bahasanya Inggris. Bahasanya keren banget, pay later. Pay later. Lah kan lu ngutang. Iya. Iya, kalau lu pas lagi hari H-nya lu punya duit. Kalau kagak, Kalau kagak, apa kagak jadi tambah mahal itu bayarnya ntar. Tunda, tunda. Iya, kembang ya, jadi pengembang. Iya, belum lagi pinjaman-pinjaman dulu. Kita kalau minjem duit itu susah banget ya. Iya. Coy, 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 lu ada duit kagak? Gua geser dulu, pakai dulu. Pak dulu, pak dulu, pakai dulu. Iya, gua mau lagi perlu ini begini. Nggak jadi deh tuh kan ya. Jadi deh. Pakai, kalau sekarang mah nggak pakai begitu. Oh, apa? Foto-foto gitu. Pakai sama KTP. Oh, KTP, pegang. Foto, pegang KTP nih ya. Nengok kanan, nengok kiri. Nengok kanan, atas nengok bawah kiri, atas Yang bawah. menyeberang, lu menyeberang, menyeberang. Iya kan? Sono. Iya. Udah Nungging, jumpalitan dah tuh jumpalin, foto. sikap lilin, Iya, ayam. gila. Apalagi? Lu Bayar senam punggung. itu mah. Itu mah senam. Udah tuh ya, akhirnya ntar dia dapat duit. Habis dapat duit, giliran balikin dia puyeng. Itu kan begitu kita jadi puyeng, toto ditagih orang, mana nagihnya galak banget. Kembangnya banyak. Iya, aduh. Gua ngeri dah. Makanya kalau orang nggak punya duit mah jangan belanja online. Maksudnya juga begitu. Iya. Terus kalau emang kagak punya duit, irit apa? Iya. Jangan pakai kredit apa? Kalau udah irit, nggak punya duit, dipinjam online. Iya, maksudnya kan begini. Lu ngeliat apa yang lu butuhin, Nah, baru lu beli. Sesuai dengan kebutuhan. Ini mah kagak. Ada empat huruf yang bikin orang pada hilaf. Empat huruf Empat yang huruf. bikin orang pada hilaf. Hilaf. HILA, angka 5. Enggak lima. Apa, Bang? Ini bahasa Inggris. Apa Huruf yang pertama S, yang kedua A, yang ketiga L, yang keempat E. Saleh. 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 Yoi. Sale 50% off. Panci gambarnya. Iya. Di rumah panci udah banyak. Banyak. Butuh juga kagak. Banyak banget mau nih sahur Lagi murah, iya. Mumpung lagi murah. Pencet. Pencet. Punya duit? Ora. Bayarnya kapan? Ntar belakangan. Sama tanggal kembar. Iya. Tanggal bulan kembar misalkan 12 12, 10 10, 9 9. Wah, gila itu segala macam. Itu orang punya duit nggak punya duit, niat barang langsung Ah, hijau. iya. Padahal belum tentu dibutuh. Nah, itu sesuai dengan kebutuhan Nah. dan kemampuan. Bener-bener. Yang gue ngeri kan begini. Bukan sepinjaman. Lakinya nggak tahu. Nggak tahu. Tahu-tahu aja ini apaan? Banyak. Iya. Ribut. Iya, ribut. Makan tuh panci. Makan tuh panci. Panci tuh makan. Apalagi baju. Baju. Berapa potong? Yang di lemari aja belum dipakai-pakai. Lu kukus tuh baju. Iya. Buat sarapan. Emang lu anuan apa? Apa anuan? Sultan apa? Sultan lu. Pakai baju sekali doang. Iya, lu mau kira lu barongsai. Iya. Double-double. Double-double. Lu kemana lu? Iya kan atuh butuhnya. Ini mah Ya kan kudu anget, Bang, mau naik gunung lu. Iya. Gitu. Kan sehari kondangan ada tiga. Tiga kali tiga ganti baju. Emang ngapa sih atuh aja? Iya, sekalian jalan. Ntar ketemu sama kawan saya di sana sama ketemu kondangan yang ini. Kalau bajunya sama lagi, tensin ya. Lah. Emang kacau dah. Itu jadinya aturan duit bisa buat yang lain. Iya. Jadinya gara-gara kita beli yang katanya lagi murah, kan kalau belinya banyak jadinya mahal ya. Sama aja. Iya. Itu yang kan. ini harga 10.000 jadi goceng. Goceng. Lah kalau belinya 14 biji, Biji lebih kali. Kali sama. Nah, tolong kredit sama saya ya. Iya, tolong kredit begini. Sama saya. Barangnya kita niat, Niat. ya kan? Kita suka apa kagak? Mau kagak? Cocok. Cocok, ambil. Iya, deal. Akadnya ada namanya, Bang, kreditnya berapa bulan ini? Yang angsurnya berapa? Jadi, bener. PCB. Iya. Atau cocok bayar. Beli, bayar. Kan itu Ya, kalau jelas, beli, bayar. Iya, jadi kagak seperti begini nyampe, dia Nyampe. komplain. Ini bagaimana sih? Udah gak ngerti bikinnya, emesannya. Tahu-tahu Ini jelek banget gua beli barang. kagak sesuai nih. Di gambarnya cakep banget. Ya foto. Lu juga kalau pasang foto profil juga foto paling cakep. Iya, kadang-kadang kalau perlu diapain tuh di Philip, Peter, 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 Peter. Filter bakayu. No. Ya kali dari boneka kali. Iya. Iya, di filter banyak Di banget. filter biar cakep banget. Iya. Apalagi ini barang dagangan Kulitnya. pakai lampu nih. Iya. Cakep. Dia pengen yang kulit yang terang. Iya. Ya lu fotonya depan anu lu. Depan lampu. Iya, lu peluk terang Peluk banget. lampu. Iya. Penjawarannya abu-abu. Kalau enggak jam 12 tengah ribetnya tengah lapangan tuh terang Iya, banget tuh. Gentang aja. Iya. Geseng dah. Iya. Gitu kan. Kalau timbang Itu. terang doang lu. Itu yang pada puyeng. Kalau gini kan namanya mah kita beli itu menggerakkan ekonomi rakyat. Iya. Jadi yang pada dagang, pedagang kaki lima, tuh mah pada hidup jadi Pada hidup. semuanya. Emang pada mati. Hah? Ya nggak, maksudnya tuh terus berjalan Terus gitu berjalan. dagangannya gitu, nambah lagi dia belanja Karena lagi. ada yang beli. Ekonomi jalan. Tapi di juga sekarang saya ingat sih ada beberapa, Bang, di pasar-pasar yang Iya. juga. juga di onlinein. Ya kalau begitu namanya dia pinter yang dagang. Iya. Selain dia dagang secara konvensional, ini gue pinter amat ngomong ini. Iya, bagus. Iya, gue nonton berita kemarin, dagang konvensional, dia juga dagang pakai teknologi. Iya, ada orang pinter ngaku. Iya, Dia doang namanya kayaknya. Kan gue bisa nonton berita, Oh, iya. tahu. Nah, berita juga banyak nonton. Dulu koran banyak banget, Bang. Kita kalau nemu rumah orang nih, di bawah meja koran banyak. Koran. Sekarang korannya online. Online. Tribun. Digital. Iya, banyak tribun ini, tribun ini, tribun ini. Iya. Tribun A, tribun B, nonton bola lu tribun. Bola, no, di atas. Iya. Enggak. Banyak. Cuman ya kalau dulu nyari bungkus gampang, sekarang mah susah nyari bungkusan. Iya. Apalagi kado apa dibungkus koran ya, bebas nyari koran udah. Iya tuh. Iya. Iya tuh kita. Itu mah gue mah heran karena orang masih ada aja. Kita tukeran kado ya dibungkusnya apa? Dibungkusnya koran. Koran apa koran? Koran sih. Sekarang kan zamannya online ya. Udah pakai bungkus koran. Kenapa nggak dibungkus pakai resi? Iya, pakai bungkus nasi. Bubble crepe. Iya. Rep, Crepe. rep ya. Ya begitu dah. Yang kalau dipencet meletus-meletus. Iya kan bubble. Bubble. Crab udang. Udang, Jadi udang balon. Balon udang. Iya, ya. Iya, bubble wrap gitu. Iya. Apa di lakban kek? Tapi Besok sebenarnya itu bukannya unboxing. Unboxing, guys. Ya. Guys, aku unboxing. Ya Menang ilah. tuker kado nih. Ya. Tuker kado begitu dibuka centong. Centong. Aduh. Abang-abang banget ya, tapi gua demen juga ada belanja online itu. Semua jadi serba cepet. Serba cepet. Kalau kita lagi darurat. Tapi kalau ada kalinya juga kita bagus juga kalau kita tetap jalan-jalan ke pasar tradisional. Iya. Biar yang lain juga, pedagang-pedagang yang lain juga bisa tetap Tukang parkir. Parkir. Silaturahminya ada, Ada. Ketemu teman di situ. Iya, wah, itu ya. Ada komunikasi dua arah. Benar. Kan Terus seru itu, seni. Ketemu sama dia lagi langganan Epo, akhirnya kenal. Iya. Kalau sama langganan kadang-kadang lagi orang diskon sama dia mah karena langganan diskon. Jadi diskon. Itu kan gitu namanya. Ada seninya kalau Ya plus minus, Bang. Ya ada. Plus minus, Bang. Cuman mudah-mudahan nih orang-orang pada manfaatinnya pada bisa. Nggak pada kejebak yang gitu tuh. Tahu-tahu utang udah cicilan rumah belum, cicilan mobil belum, cicilan motor belum, kulkas TV, Kulkas TV. Ini tambah lagi cicilan centong, cicilan panci, ilah ilah, Karpet begitu. Mah karpet udah sobek belum lunas. Iya, tuh. Ini gua ngomong begini gua jadi ngeri juga nih. Nah, kalau bini gua sampai kejebak begitu juga gua puyeng nih. Jangan sampai. Mudah-mudahan kagak dah ya. Sama, jangan gitu mah tempat pakai utang-utang apa? Lagi riba segala macem. Iya, belum riba lagi. Ilah dosa juga. Puyeng juga kepala. Hah? Capek dah. Ini lu mau nagih siapa? Lagi abang. Kabar bini abang ambil ini toples. Wah, kata. Aduh. Kata bakalan pansoang lah. Wah, abang. Ini Iya. pancinya. Iya. Lu bawa pulang aja lagi, ini bonus kerupuk nih. Nah, bagaimana urusan ini? Udah Ada-ada aja. gini, pada berasa plastik berhancur, saya juga nggak bisa. Ya kan lu mah apa aja lu manfaatin tadi. Ya, udah, bayar. Second second. Bayar dah. Astagfirullahaladzim.